Itinagan ti Ama. Napalabas, kinasarita ni Maximo ni Hepe Salvador, kaya't kiniddaw na iti daytoy arumwarda ko mabiit iti presinto, gaput agururay ni Mr. Wong. Ngam impatangken ti Hepe ano adda masapul ti inchik, kaya't isu ti rumbeng nga mapan iti opisina na. Iti sabali a bangir, nagpakuyog ni Monica ken ni Yaya Ising, kaya't napanda iti may sa lugar. Ngam saan daan nakita ijay ti gagarada. Inawagan nga rod ni Monica ni Mr. Wong ket kiniddaw na ti panagsarak da. Saan nga amo ti balasang anakita ida ni Bugi, iso anaamuan ni Don Leon tinapasamak. Kinasarita dagos ti Don ti anak na, apaman anakasangpet daytoy iti mansyon. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Pagsalsaludsudan ka, Monica. Asino ti kaduam kunagmat? Kakuyog ko arimwar ni Yaya Ising, Papa. Asino ti kaduam iti restaurant ni Mr. Wong? Papa, Di matimbagakan ka. Asaan ko akayat anatanggan ti ulam, Monica? Nga mapaya kas ti aramid mita, ha? Kaya't mo ka ti atalaga ti maisagmak? Kaya't mo, ha? Papa. Natanggan ti ulam! Di nagtanggan! Isuaman ni po dito. Agtalinaid kalaingan di ti balay. Saan, Papa? Di nak mabalin nga ipupok. Papa, kinabil nak. Gaputan natanggan ti ulam! Nasukir kan! Isuarumbang laapariknaan kan! Manipod na adanak iti buhat. Itala ang akinabil nak, Papa. Monica, iya. Talaga sa balikan, Papa. Gapo iti inaramid mo. Nakarkaron anapasing kadan ti atak ko. Nga adda ilimlimad mo kanya. Monica! Agsubli ka dito, iha! Monica! Di na ko ning kaskasa. Nakapil ko tanak ko. Naramid ko ti kasjay. Kinabil ko tanak ko. Kinabil ni Leon ni Monica, kunam? Kun, ma'am. Nakita. Diyos ko, Napalalo ti pungtot ni Sir Leon, ma'am. Kasta unay ti pungtot na gabay ti panakisinarak ni Monica kin ni Mr. Wong. Ising, pangaasim. Andi ngayom ni Monica. Saan na ka basta makapanaw di ti munisipyo? Taado ti as-asi kaswak. Ma'am Jonah. Pangaasim, ising. Di mo baybayan ni Monica. Sigurado ka ka di tinay bakbakam kanya, Maximo? Diyak lakit diyak bidot, boss. Boss, apaya ka sila managsakan kayo, pay? Abay kit din sa nakaglagsak. Ha? No nakita dahi jay Boki panagkoyog mi Monica. Sigurado, mamuan Don Leon napasamak. Kaya't sawon dahi ta, makapungtot dahi jay Don Leon. Boss, No makapungtot Don Leon. Kaya't sawon dahi ta, para dael diskalte na. Sana makapanunot na impag. Kaya't nalaklakan ton maalamid ko kayat ko. Monica, balasang ko. Yaya Ising. Amok, anasakit tinakam mo, balasang ko. Saan ko nga ilibak? Tasipod na adanak itinakam. Itala ang anak po utak akinabilnak ni Papa. Dahito yun, di bagbagakan ka, balasang ko. Di pag-amaam ka.
napasama kan. Ti ammo ni papakat agsardengak iti aramidak. Gapo ta kinabilnak. Ngam nagbidot ti amak. Anya? Ad-adda itan nga aramidak ti amin. Tapno maamuak no anya ti agpaiso. Sa anak nga agsardang. Madlaw na liday, kan mariribukan ka, Mayora. Ada ka di parikot? Padre, madanaganak. Amangan no anya ti mapasamak iti agamak. Anya ti kayat mo asawen, Mayora. Nakaungat nilyon. Gapo iti panakisinarak ni Monica ka ni Mr. Wong. Kat sigun ka ni Ising. Kinabil nilyon ti anak mi. Anya? Dayta ti agpaiso, Padre. Amkak nga mga no agrebelde ni Monica. Mayora Chona. Saan ka ngagpanunot iti dakes wenno anyaman asana na sayangat? Nasingpet mo't ni Monica. Mamatiak nga amuna at timbangan ti amin ang mapaspasamak itakan kwa na. Padre, Kasta ti pamatik, Mayora. Kasi tinakunakon. Nasingpet ken nasirib abalasang ni Monica. Iso asaan ka kumangagpanunot iti madi, maipapan iti napasama kadakwada nga agama. Ni Don Leon umawawag. Sigurado, hadalaki di pakainahigan panagsalak mi Monica. Iso awawag anak. Hello, Don Leon. Mr. Wong, kaya't kong agsarita tayo tinalapan. Madlaw ada kapungtot mo, Don Leon. Anya palikot. Sikat ti parikot, Mr. Wong. Ha? Apay kasta pagpakam? Urayan nagdita, na umayak itamat lain. Idedapnan, pangilinya. Madlaw makaunga, Don Leon. Umayayon kanya kuntaway. Ininot, mapaspasamak planok. awan mo tilugan nilyon iti garahe, Ising. Rimwardakin ni Bugay, Ma'am Chuna. Kasta ka di. Ni Monica. At daijay silid na, Ma'am. Madlaw na sakit tinakam na, gapo iti napasamak. Das ka na makasaritak ti anak ko. Andi ngayot ni Monica. Amo, isingasing kong agkalma kayo laeng. Bayat ti pan nakisarita yo ko ni Mr. Wong. Iti kastoy ang napasamak. Uri nga ta sino. Saan abas na makapagkalma, Pogi? Kaslang amin karkaritan nak ni Mr. Wong. Binaga ko ni tinaminsan. Ngam saan adingag. Amo, Tsak kayat ti makarkarit. Amom ta, Pogi. ipalagip ko lang amo. Adu ti tao ni Mr. Wong. Ti daduma. Saan tayong amo ti ayanda? Nga madada dito San Bartolome. Pogi. Ken maysa. Amangan no'y gaggagara ni Mr. Wong ti mangsurun kada kayo. Idi kasta kat madadael ti diskarteyo. Na kayo na mismo tinangibaga kanya kamo. Nga di kastoy akita ti negosyo. Utek ti rumba nga pagarien. Sana rumba nga pailuyo si tanyaman na rikna. Nang runa, iti pungtot. Lusa, Jakon mas daaw, no na itured man ni Don Leon a kinabil ni Monica. Apa anak ko nam ti kastanar ding? Simon, saan mo nga am mo ni Don Leon? Anya? Nalabit nga iti panagkunam. Ket nasingpet akas kini Mayora, dayjay a Don Leon. Ngamjak lapat siya nakasta. Iti tinor ti panagsasaom narding.
Kasladam mong apalimad ni Don Leon. Ha? Anya tiyan mong maipapankan ko na. Panak ko na. Kat saan pa nga itati panawan? Tapno maamuam ti amin. Simon. Ngam dumteng tulat pati ka nito. Ama amuam no anya at talaga ti kayat ko asawan. Diin kadang ko nga amuan no anya ti ilimlimot ni Papa. Insagana kun ti bagik, Mama. Monica, Iso ano kinabil nakman itay nagsarita kami. Ninamnama kun dayta. iha, jak amuno anya at talaga ti kayat mo ang mapasamak. Ngam siyak ti madanagan iti ara-aramidam. Apay ngamin adi ka agtalag ka ni Papam. Agtalaga kan kwa na, Mama. Ngam tila ang kayat ko. Kat italag na kumakanyak. No anyaman ti talaga nga aramidan na. Pasiguladok na patek makagapo. No apay imay ka, Leon. Mr. Wong, Anya kakalam. kinasarita ka ni tinaminsan. Kinidaw ko kan ka, nga atay wam ti anak ko. Saan mo nga iraman kadagiti nagbalinan a biktimam? Si Kama, Don Leon. Partner ta business. Panagkunam ka di, pagalamidak takas anak mo. Mr. Wong, Agtalag ka kanyak, Don Leon. Saan ko mabalin pagalamidan takas Monica? Gamin, anak mo dayjay. No sino man napatagkan ka, napatagmeten kanyak. Tandaan am dayta, Don Leon. Madlaw ko apektado la unay dayjay, Don Leon. Gapo alalamidek Maximo. Boss, Ja kaya tumlaw sino man mapaspasamak nagbagtan mi, Don Leon. Nang luna dagiti polis. anya ti kayat mo nga ramidak, boss. Manglilibok ka, Maximo. Agalamid ka ba nagpakakumikuma dagiti polis? Ulay umutang kayo ado biyag. Awan bibiyang ko. Mawata kung ti kayat mo mapasamak, boss. Agtignay kang alodan, Maximo. Alamidam lumpang. Nasken matungpal kayat ko mapasamak. Talaga adya akong matubngar pay ni Monica, ising. Ma'am Jonah. Desidido at talaga iti kayat nangaramidan. Ma'am, anya nga minti palimod ni Sir Leon, akayat aduktalan ni Monica. Ha? Adda ka di pa'y tijak amo may papan iti pamilyayo. Pangaasim, ising. Saan ka kuman agdamag? Kat ipakpakaasik, ano anya man ti agdama nga ammom. Agtalinaed la kuman ken kaday taabanag. di mo ko na nagaguranak mo, Jonah. Sana rumbang akinabil mo ni Monica. Natangken tolo na. Sukiran na kon. Iso arumbang lang ang makaraman. Barig nagnakam. Kasanun, no ad-ad nga agatap. Jak itulok day ta, Jonah. Rumbang lang ang punasan na noan niya man tiatap na. Saan asyak ti rumbang ang pagkatapan na? Siyak ti amana, kat rumbang laeng nga agtalag kanyak. Leon, Kat no kasapulan akabilig tumalen. Aramideg. Takas itinakunakon. Jak itulok, asukiran lak ni Monica. Sigurado nga wanti makalapag kanya iti aramidak nita. Nakarkaro na mabayagan asumang patitulong iti da ito'y alugar. Nang runa, kat medyo agin na dayo madagiti papalay. Saan basta makaarayat dagiti kaaruba? Nasirib at talaga ti
Amo ko injig. Amo na tiraramidan na. Amo na no kasano nga ibawing ti atensyon ti asino man. Tapos saan basta madoktalan ti may papan iti pudpud no nga aramidan na. Nagtignayawan. Nasken amay patungpal ko ti kayat ni boss sa mapasama. Masigurado nga iti daytoy nga aramidek. Ket agkintayag dagiti lumugar gapo iti buteng. Anya taramidan ni Maximo amang ipaay iti alimuteng iti barukong dagiti agindeg. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Itinagan ti Ama. Napalabas. Iti panagsarita da Don Leon ken Monica. Saanen analapdan ti Don ti Bagina ket tinungpana ni Monica gapu iti panang sukir daytoy ken kuana. Saan aninamnama ti balasang ti inarami ti Don iso ang nagsakit tinakom daytoy ngem inkagumaan ng inaklon ti amin. Iti sabali a bangir nas daw ni Padre Simon kadagiti insawang ni Hepe Salvador may papan ken ni Don Leon. Sinaludsod na nga rod ti Hepe noon niya ti kayat nasawen ngem imbaga tinaud-udi ama amwan tumet laeng ti padi ti amin. Kabayatan na may sabanag ti plano ni Maximo nga ipatungpal. Itagagayem denggen nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Nasiri ba talaga ti amo ko injig? Amo na tiraramidan na. Amo na no kasano nga ibawing ti atensyon ti asino man. Tapnosan basta maduktalan ti may papan iti pudpud no ngar aramidan na. Nagtingnaya kon. Nasken na may patungpal ko ti kayat ni boss ang mapasama. Masigurado ko nga iti daytoy nga aramidak. Kat agkintayag dagiti lumugar gapo iti buteng. Ti imat ko ang gasolina. Ibukbuk ko iti aglaw-law daytoy abalay. Malas lang dagiti agindag iti daytoy abalay. Ta sigurado ang mairaman da iti panakauram to ti pagtangan da. Dayjay ni Papa, kasarsarita naman ni Mang Bugi. No makaasidagak pa'y kuma iti ayanda. Nalabit amang ngagkunoan niya ti pagsarsaritaan da. Ngam amangan numadlaw dak, no masidagak pa'y. Monica. Ay! Yaya ising. Abi kinalat na. Ay na, pasensya ka no nakigtot ka balasang ko. Anya ayatar aramidam ditoy. Palpaliiwak da papakan Mang Bugi. Ay unay kan aya balasang ko. Di ka kadipay la nadidigra. Gapu iti panang kabil ken kati amaam. Sanak ngagsardeng ko nakmat. Nasken amaamwak no anya at talaga tipod no ang paspasamak. Kakadwa, kartingan nyo. Tulungan tayo dagiti bombero. Nasken ang masubsebante apoy. Kartingan nyo, kakadwa. Diyos ko, takkilan ti apoy. Talaga alinamot ng tisibubukal abalay. Ngam saan arumbang ang mapukawan kami itinamnama. Barang no maispal mi pa'y dagiti agindag itiday tamaururam abalay. Anya tararamidam, Chona. Apa di ka makaid na? Diyak mo, Leon. Alusiisan ak. Agtibtibayo ak. Kasla datakas ang mapasamak. Anya? Kabisado kung ti kastoy ariknak. Basta kastoy ti Jarko. Amok nga adasaan anasaya at amapasamak. Anya kumatisaan anasaya at mapasamak kay pagbagam. Diyak mo. Nga masiguradok. Saan asin sinanday to'y apanagtibayo. Chief,
Sigun iti impormasyon ang nakalap ko kadag iti lumugar. 7 ka tao ti agnanaid iti maururam a balay. Anya? May isa a pamilya kano ti agnanaid dita. Kit sigurado anay raman da amin ang anauram. Gapo iti napasamak iti balay da. Amo ka din dagiti bumbero tinakaigapuan ti uram. Saan pa, Chief? Nasken ang maideklara pa iti fire out. Sakbay ang marugyang ti investigasyon. Sumagmamanumanan nga inosent ti abiyag tinaisagmak. Saan tayo pa pumanaw dito eh? Nasken ang maamuan tayo. Nuan niya tinakaigapuan ti uram. Anya ti kunam, ising? Ay na, ma'am. May sa a pamilya tinaisagmak idirabi ay. Gapo iti napasamak nga uram. Anya? Kasta tinangag ko itay laeng iti damag, ma'am. Diyos ko, una yan. Kat ti makapakintayog adamag. Naigagara tinapasamak nga uram. Talaka na siglat ka, Maximo. Natungpal mo kaya't ko mapasamak. Simple lang da siya panag, boss. Kan may sa? Sigurado ang maibawing ija iti atensyon dagiti pulis. Sigurado tayo ta. Nanglurakad sa nga pamilya kayam na ilaman na ulam, gapoy nalamit mo. Sigurado makumikom dagiti pulis tumulong investigasyon, may papan napasama ulam. Iso saan dalaki di makadlaw, may papan mapaspasama kada kami Don Leon. Sabali ti agparparik na kanya yaya ising. Anya ti kayat mo asawahin, Monica. Amangan no adda pa kainaigan da papakan mangbugi. Iti dayjay nga oram. Anya. Amangan no dayjay ti pagsarsaritaan da idirabi. Ay nabalasang ko. Kasla imposible met ti atap mo. Saan met arimwarda papamken bugi dirabi ay? Oray jak na padagnagan. Ngam amok nga adapay sa bali at tao ni Papa. Malaksid ka ni Mang Bugi. Anya. Mamin ano matlaangan nga awagan ni Bugi, dagiti kakadwana? Tapno ipatong palda ti kayat ni Papa, ama pasama? Amok ang maladingitan kagapoy tinapasamak, Mayora. Talaga, padre. Diyak laing pagarup ang mapasamak ti kasjay. Mayora. Talo ang minor de edad tinairaman ana isagmak. Gapo iti kasjay ang napasamak, padre. Kat day tati pagladingi taklaunay. Tidanda ni Jack Maclon. Iso ti pan na kay gagara day dyan ang napasamak, Mayora. Podno launay day ta, padre. Nakaal-aling gagat day jay ang napasamak dito'y San Bartolome. Diretso ta ka Mapit laing Bogi. Ipaikid mo tilukan. Isardig mo. Matong pala mo. Abay ka mo. Abay ka di. Kita ti mobil ang nakaparada iti sangwanan ti presinto. Ha? Amo. Kabarbarumat. Dito'y kalaing Bogi. Dumagasak iti presinto. Kampay iti, ket mapanak agsaludsod na ipapan iti napasamak nga oram iti rabi. Ngam ikagumaag nga amuan, no naggapuan ti kabarbaro ang mobil ang nakaparada iti sangot ti presinto. Ni Mr. Wong tinangidon na rin ti kabarbaro ang mobil kunam, hepe. When, Don Leon? Talaga nasingpat ni Mr. Wong. Takinapod noon na. Dandani pa yan malpas ti renovation ti simbaan a ginastusan na matlaing. Pudno day ta, Don Leon. Kansan lang at mobil ti indonar na. Amuyo mat siguro ti may papan kadag iti bulletproof vest nga indonar na matlaing. Wan, agpaiso day ta. Kaya't na kano ti makatulong. Pili ba ka talaga kini Mr. Wong? Talaga mapagnamnamahan na singpet kin managtulong. Ha? Hepe,
Subyan taman tay pagsasaritaan tay itay, may papalit din na pasamak nga oram. Awan pa'y tilid mi, no asino ti responsable, Don Leon. Nga may sa ti sigurado. Na igagara dayjay nga uram. Nasapa ka mat anagawid, mama. Ada ka di parikot? Mama, apa yan? Anya ti mapaspasamakan ka. Apa yan nagsanay ka itinaunag? Maladingitan ak ngamin, gapoy tinapasamak idirabii, iha. Tinapasamak nga oram ti kayat yung asawan? Huwan, isumot lagayam anapalalo ti panagtibayo ti barukong ko idirabii. Gayam, adakas jay apagta nga mapasamak dito San Bartolome. Talaga ang makapaladingit, mama. Kat anya tinapasamak. Amo ka din dagiti pulis no asino tinagaramid iti kasjay? Saan pa'y, iha? Kat dayta ti pagladingitak launay. Nasabat kumot ni Don Leon, Narding. Naggapo iti presinto. Wen, Simon. Nagdamag may papaniti na pasamak nga uram. Kasta ka di? Talaga nga mina nakaalingat dayjay na pasamak. Kan dinamag na pa'y no nagtaudan ti kabarbaro ang mobil. Naamo na nga roda na nagtaod ka ni Mr. Wong, ti kabarbaro ang mobil. Wen, kat adda nadlaw ko kankwana. Anya day Narding? Nadlaw ko akas ladaguran ni Don Leon kini Mr. Wong. Anya? Dayta tinadlaw ko, Simon. Kat kayat ko amaamuan no apay. Narding, agad ka lang. Amangan mo't mo nagbidot ka. Ket si Kanto tidakas. Ato yung tigatas mo, Ma'am Chona. Agyaman ak, ising. Ay, talaga nga apektado ka itinapasamak nga uram, ma'am. Maladingitan ak ngamin. Nang runak at adadagiti ubing anairaman. Naimbag ko man o aksidente tinapasamak. Tawan ti rumbang ababalawan. Tirigat na. Naigagara ka no dayjay nga uram. Sigun iti investigasyon. Ma'am. Kat ikarkararag ko. Ano asino man ti responsable iti dayjay na pasamak. Matiliw ko ma. Tapno agpulo iti inaramid na. Nolabuan kaya man, Don Leon, may papan mo piling tunal ko. Sigurado, at tamanan masautay chay. Amangan mo nakaromanan tingaryat na, boss. Tadi na maaklon, nga inot amal alam ti panagtalak dagiti adda dito'y San Bartolome. Unuutak pagsasalitaan. Sa nagbalin kanyak dayjay, Leon, Maximo. Boss, Sakitulo ka ba kenak dayjay, Leon? Dayta imulang panunot mo, Maximo. Sabay la kumatanda maduktalak iti daytoy agong daway. Talaga adyak makaid na. Talaga anadlaw ko akagura ni Don Leon ni Mr. Wong. Iso anas ka na makasaritak ni Don Leon. Paliiwak ka na imbag. Bayat ti panagsarita mi. Iti kasta. Maamuak no anya ti makagapo. Taapay akas jay ti jarna. Nadnadlaw nga da sa bali akay papananti panagsauna. Apaman anaamuan na ani Mr. Wong. Tinangidonar iti kabarbaro ang mobil. Yaman nadaklaan ti tunggal isawang ko. Ngamin, jak kayat amakadlaw ni Don Leon. Amom gaya man ti may papaniti dayjay ang mobil. Ngam apay adi ka man la dinakamat kanyak, Chona. Ha? Leon? Rumbeng la ko mga embagam kanyak dayjay. Tapno amok met tinaramid ko. Jak mo timpagarup. Nga ultimo dagiti kakasta abanag kat rumbang amaamwang. Rumbeng la nga mamwang. Tapno amok ti... Asino nga tati sa nga ili tayo?
Jaklayong pagarup asikat ti nga ilig, Hepe Salvador. Sabay la kumata sana ka makaistorbokan ka, Don Leon. Saan, Hepe? Apay kumangay ang makaistorbo ka. Anya nga minti may paay ko kan ka, Hepe. At dala ko mas magmamano abanag akayat ko asaludsudan kan ka. Investigaran na ka di, Hepe Salvador. Ne, saan, Don Leon? Anya ko maaga po na nga imbestigaran ka. Awan mo ter aramida madakas, saan ka di? Talaga mo't nyawan. Amam muna, Hepe Salvador. Nabayag ka nagpapaay kas Hepe dito San Bartolome. Amam muna. Awan ti dakas nga ramid ko. Amok dayta, Don Leon. Kayat ko la maamuan, no apay akas la kagurayo ni Mr. Wong. Anya ti sungbat ni Don Leon ken ni Hepe Salvador. Gagayem di uliwayan na dinggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni Jun Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon.